Hmo no kuv yuav rov qab muab ntu 28 tham nce toj tso rau peb tau mloog dua, thiab yuav tham txog saib tub ntsuag puas tua tau tus tsov liab no na. Tus tsov liab no yog ib tug tsov liab loj tshaj plaws nyob rau koog hav zoov no thiab. Nws yog ib tug tsov thawj coj cov no mus nrhiav noj nrhiav haus thiab ib yam yus tej neeg tus piv txwv nrog ntawm yus tus tswv zos coj yus cov pej xeem mus ua noj ua haus thiab kav yus lub zej lub zog ntag na. Ces tub ntsuag kuj mus nrog tus tsov no sib ntaus sib tua lauj. Ces hmo ntawd ces tub ntsuag kuj tua tau tus tsov nthuav tuag lawm lauj. Ces tshuav tus tsov liab no yog ib tug tsov muaj hwj huaj thiab yog ib tug tsov loj tshaj plaws thiab ntag. Ces hmo ntawd ces tub ntsuag kuj nrog tus tsov no sib ntaus rau koog hav zoov no lauj. Ua rau koog hav zoov no mas me nas me noog me tsiaj txhu nyob rau lub koog hav zoov no mas khiav tag nrho yeej tsis kam nyob rau ntawd ntag lauj. Lub suab tsov thiab lub suab tub ntsuag nrog sib ntaus sib tua mas ntxhia nrheej rau lub koog hav zoov no xwb ntag. Ces cov noog thiab tsiaj txhu me nyob rau thaj tsam ntawd ces khiav tag nrho tsis kam nyob ze lauj. Me noog me suab me tsiaj me lawm suab quaj seev yees khiav tawm rau lub koog hav zoov no tuaj mus lauj. Ces tub ntsuag kuj nrog tus tsov liab no sib ntaus sib ntaus lauj, ntaus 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 ces thaum kawg tus tsov liab no kuj swb tub ntsuag thiab. Tus tsov liab no kuj tuag rau tub ntsuag tes thiab ntag no, vim yog tub ntsuag muaj lub nrig hwj huaj xob ces tub ntsuag kuj muab lub nrig hwj huaj xob no tua tus tsov liab no kuj tuag rau ntawm tub ntsuag txhais xib teg lawm thiab ntag. Thaum tub ntsuag no muab tus tsov no tua tuag lawm ces tus tsov no nws yeej yog ib tug tsov loj kawg nkaus li ntag. Ces tub ntsuag tua tuag lawm lauj, ces tub ntsuag txawm rov qab loo los ntawm tub ntsuag lub cev, tus ntsuj tus plig rov qab los ntawm lub cev dua no, ces tub ntsuag txawm los hais rau tub ntsuag niam tais yawm txiv tias, Niam thiab txiv, neb txhob txhawj lawm. Tus dab tsov nyob rau tim koog hav zoov no kuv kuj muab tua tuag pov tseg lawm thiab. Yog tias neb nyiam noj nqaij tsov no, tag kis sawv ntxov ces kuv coj neb mus, peb mus hlais ib cov los ua rau neb noj. Yog tias neb nyiam noj ces kuv mus hlais los rau neb noj tau kawg, tiam sis mas tus tsov no ces yog ib tug tsov noj nyuj haus txias xwb, mas nws yog ib tug tsov tsw tsw ntxhiab li. Yog tias nej nyiam noj thiab coj los ua tshuaj los kuj mus nqa tau. Yog tias tsis xav noj los cia kav liam nws nyob nws rau tid lwj rau thaj tsam tid na. Ces tub ntsuag txawm hais li lauj, tub ntsuag hais li ces niam tais yawm txiv kuj tsis kam mus ces ntshai ntshai ces tsis kam, lub zej zog lawv kuj tsis kam mus thiab lauj. Vim yog zej zog no siab phem kawg nkaus thiab yog cov siab tsis tshua zoo ces txawm tub ntsuag hais los lawv yeej tsis mus thiab lawv yeej tsis tuaj tub ntsuag tog ces tub ntsuag yeej tsis hais thiab lauj, kav liam thiab. Ces tub ntsuag kuj los nyob ces rov qab los mus nram vaj nram tsev ntawd ces tub ntsuag hais rau tub ntsuag niam tais thiab yawm txiv tias, Neb nyob ces wb rov qab mus nram vaj nram tsev, ces wb mus npaj tsuag tsuag toob xib tas wb mam rov qab tuaj nrog neb nyob. Thaj tsam no ces yeej tsis muaj tus tsiaj dab tsi yuav los kov tib neeg thiab tsis muaj tus tsiaj phem los hem neeg lawm ces niam thiab txiv neb nyob neb tso siab lug. Tub ntsuag txawm hais li rau tub ntsuag niam tais yawm txiv lauj, ces tub ntsuag thiab tub ntsuag poj niam nkawd txawm pib los mus rau nram zos lauj. Nkawd los mus txog ntua rau nram zos xwb ua cas hmo ntawd xwb, yog ib hmo muaj ntsis qaim hli ces nkawd los txog muaj ntsis yuav dub tsawv thiab ces hli tab tom tuaj tawm tim npoo ntuj thiab lauj. Ces tub ntsuag los txog ua cas yuav muaj teb plaub tsib tug neeg mus nres nroos tau tom tub ntsuag nkawd lub tsev lauj. Ces tub ntsuag kuj tsis zoo siab ces tub ntsuag tias, Ob, yog ua cas yuav tsaus ntuj teb ntias yuav muaj ib co kwv tij tuaj mus nyob rau tom lub tsev nkig tod nkig pem ne? Ces ntxawm tub ntsuag poj niam ntxawm ces ob niag txawm tham tham tias, Ob, xyov lawm thiab lauj, mus liaj mus teb los lig lig thiab tsis paub tias leej twg tuaj tos koj nyob tau tod thiab tsis paub yog Hmoob twg thiab yog peb cov neeg nyob hauv zos los yog cov neeg qhov twg tuaj lauj, tsis paub li thiab, mus tsuag tsuag seb yog leej twg xwb. Ces tub ntsuag thiab tub ntsuag poj niam nkawd ces nkawd txawm los no. Nkawd los los ces los txog ntua tom qhov rooj ces lawv plaub tug txiv neej yawg no txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ntsuag, koj muaj peev xwm mus nkaum peb nyob dub kiag koj mam los tiag. Peb twb hais rau koj ob peb hnub tom ntej lawm hais tias koj twb tsis yog ib tug neeg, koj yog ib tug dab xwb. Koj ciaj rov qab los ces tsuas yog koj dab lawm xwb, koj twb tsis yog neeg, ua cas peb hais rau koj koj tsis muaj qhov ntsej thiab koj tsis paub mloog lus li. Peb twb tias koj tawm ntawm peb lub zos no mus sai sai ne. Yog tias koj tsis tawm ntawm peb lub zos no, ces peb yuav muab koj tua pov tseg. Thaum ntawd koj txhob tu siab rau peb, peb yeej hais rau koj ua ntej ne. Plaub tug kwv tij no ib tug txawm hais li no rau tub ntsuag lauj, ces tub ntsuag kuj hais rau lawv hais tias, Yog kwv tij, txawm kuv yog ib tug tub ntsuag xwb los kuv yeej muaj lub siab dawb los pab nej thiab kuv yog ib tug neeg kuj tsis yog hais tias yog dab noj nyuj haus txias li nej hais. Cov neeg noj nyuj haus txias ces kuv twb muab tuav pov tseg tas lawm thiab kuv twb muab tshem tas lawm. Txij hnub no mus yav tom ntej peb lub zej zog no yeej yuav tsis muaj tus los ua phem thiab yuav los mus ua ub ua li rau kom peb lub zej zog no muaj plaub muaj ntug li. Kuv hais nej los nej yeej tsis ntseeg kuv li. Txawm nej tua kuv tuag tas los ntshe lub zej zog no nej yuav nyob tsis nyab xeeb li thiab ntag. Tub ntsuag txawm hais li rau ces plaub tug kwv tij no kuj hais rau tub ntsuag tias, Yog li ntawd koj muaj peev xwm kawg, peb hais koj tsis yuav. Hnub no peb yuav tsis tso koj tseg kiag li, peb yuav muab koj tua pov tseg xwb. Vim yog koj yog ib tug dab na, koj los nyob rau peb lub zos no, peb qaib thiab tsiaj tej tsis qhuav kiag li, tsis quaj tau li. Tsis yog vim koj yog leej twg, txij hnub koj tsis tuaj txog peb lub zos no, peb lub zos no yeej noj qab nyob zoo thiab nyob xeeb xwb, yeej tsis muaj mob muaj nkeeg thiab zej zog no qaib yeej qua. Ua cas hnub no koj tuaj tshwm rau peb lub zos qaib yeej tsis quav kiag li lawm, yog vim li cas? Tsis tim koj yog tim leej twg ntsuag? Lawv plaub tug kwv tij no txawm hais li rau tub ntsuag lauj. Ces tub ntsuag kuj tsis paub hais li cas thiab, txawm tub ntsuag qhia los ntshai lawv yuav tsis ntseeg thiab ces tub ntsuag tias, Yog hais tias kuv tsis khiav nej yuav ua cas rau kuv? Yog txawm kuv khiav los kuv yuav ua cas rau kuv ces kuv yeej tsis khiav. Yog tias nej muaj txuj nej kwv ua tuaj na, yog tias nej muaj txuj nej kwv ua tuaj, yog hais tias nej muaj peev xwm nej yeej meem ua tuaj, kuv tsis ntshai nej thiab ntag, vim kuv ua zoo nej tsis yuav, nej yuav ua phem xwb. Ces hnub no kuv yeej yuav tsis zam nej thiab ntag na. Ces tub ntsuag txawm hais li lauj. Ces plaub tug kwv tij no txawm npauj loo taws thiab rub loo rig kom tod dhia tuaj ntag. Vim yog cov plaub tug kwv tij no kuj tsis paub txuj daws dig, kuj yog paub daws dig xwb, yeej tsis tshua paub txuj ua ntau lauj. Ces dhia tuaj ces tub ntsuag yeej tsis ntaus lawv na. Tub ntsuag yog ib tug neeg paub tab thiab neeg muaj peev xwm thiab txuj ci loj kawg, ces tub ntsuag yeej tsis ntaus nws. Dhia rhees tuaj ces tub ntsuag qaij fo xwb nws ya mus tig npug rau tim phab ntsa cia li meb kiag lawm thiab. Peb tug tod cia li dhia ua ib tsaug tuaj, tub ntsuag cia li khoov zoj dhau lawm xwb. Lawv tseem nyawm dhau hwv lawm lauj. Koj khaws pas kuv khaws zeb ntag, ces lawv xav nphoov phwv tuaj ntag, tiam sis tub ntsuag yog ib tug neeg cum cum ces tub ntsuag qaij voj qaij zoj xwb ces dhau tas lawm yeej tsis raug tub ntsuag li lauj. Ces lawv nyawm dhau lawm, lawv ua li cas los yeej tsis tau kiag li ces lawv npau taws kawg nkaus li lauj. Ces lawv txawm rov qab los mus vaj mus tsev, hais rau tub ntsuag hais tias, Yog tias koj muaj peev xwm npaum koj, peb hais koj tsis yuav, koj nyob tos peb nawb. Ces lawv plaub tug no txawm sawv tsees rov qab mus tom vaj tom tsev lauj. Mus txog ntua tom tsev ces lawv txhib tag nrho lub zej zog no tuaj ntag os, tuaj muab tub ntsuag tua pov tseg ntag. Vim yog tub ntsuag yog dab lawm, lawv yeej tua tsis tau tub ntsuag. Lawv plaub tug no txawm mus hais rau cov zej zog hais li thiab lauj. Ces zej zog txawm ntseeg thiab ces zej zog txawm pib sawv tsees tuaj yuav tuaj mus koom tes tua tub ntsuag pov tseg ntag lauj. Ces muaj ib tug txiv hlob nyob ntawd ces tus txiv hlob tias, Yog tias nws muaj peev xwm tas npaum, peb nqa riam nqa txuas los yog peb nqa qws, peb yeej mus tua tsis tau nws no. Vim yog tias nws yog ib tug dab lawm, ces nws yuav tsum tsis tuag li, peb tua tes dawb tes npliag yeej yuav tua nws tsis tuag li. Yog tias nej muaj phom, nyaj mam kwv phom no. Yog tus tsis muaj phom ces txhob npaj, yuav siv lub tswv yim thiaj mus tua tau tus ntsuag no no. Vim yog ntsuag no nws yog ib tug dab xwb, yog tias peb siv lub dag zog peb yeej tua tsis yeej nws na. Tus txiv hlob no txawm hais rau lawv peb leeg ces lawv ces npaj ntoo ntws thiab ntag. Muaj ob tug kwv tij tod hais tias, Tsis ntshai li, kuv yeej muaj ib tug phom zoo kawg nkaus thiab. Tus tod los kuv tias kuv yeej muaj ib tug thiab. Tus twg los yeej hais tias muaj phom, tus twg los yeej hais muaj phom thiab lauj. Ces lawv hais tias, Yog tias leej twg muaj phom ces tus ntawd mus xwb, cov tsis muaj phom ces txhob mus no, ua rau nej ib tsam nej raug sab. Yog vim luag muaj txuj nej tsis muaj txuj ces tus muaj phom mam mus puas, tus tsis muaj ces nyob twj hauv tsev no. Tus txiv hlob no hais li lauj. Ces lawv cov no ces yeej tuaj nqa rab phom ntag. Cov phom no mas yog cov phom laus puag thaum ub, cov laus ib txwm nws qhuav pib hais tias paub ua phom xwb. Cov phom no ces yog ib cov phom muab tshuaj ntim rau hauv tas, yuav tsum nqa ib tej tsau thiab os, hlawv tej tsau cig loj loj thiab ces thaum cov laus thaud ces yeej taws tsau rau hauv raj xyoob xwb no ces koj yuav tua tus phom no mas koj tsum muab cov tshuaj phom tso rau hauv tas koj yuav twb tim tsau rau ib tug tua xwb os. thiaj ncaj, yog tias koj tua koj tas koj tsaus mas tua ncaj los kuj yog ze ze xwb thiaj tua ncaj na. Ces ib tug, lawv tug twg muaj phom ces ib tug nrog nraim thiab ntag, mus txog ntua ces yeej yog twb kiag phom tij kiag tsaus rau xwb no. Ces cov phom no ces tawg npoov xwb thiaj li tua tau. Ces lawv npaj li no lauj, lawv coob tug lawv coob leeg ces lawv yeej npaj txij txhua ces yeej yuav hais tias tuaj mus tua ntsuag pov tseg xwb ntag. Ces tub ntsuag nyob tub ntsuag kuj yeej paub hais tias lawv yuav tuaj tua thiab, ces tub ntsuag tsam yuav npaj li ces hmo ntawd ces lawv yeej tos nrhw ces lawv yeej cov txiv neej zog muag zog khov kho ces yeej nqa leej rab phom thiab tuaj mus muab tub ntsuag thiab tub ntsuag poj niam nkawd tua pov tseg ntag lauj. Ces lawv pib nrawm nroos ces kwv phom tuaj lawm ntag no. Tsis paub hais tias hmo no tub ntsuag poj niam thiab tub ntsuag nkawd puas dim xwb. Vim yog tub ntsuag kuj yog muaj txuj kawg nkaus thiab muaj txuj zoo kawg, tiam sis yog phom lawm xyov yus cov txuj puas yuav thaiv tau suab phom lawm tsis tau, qhov ntawd tsis paub li lauj. Thiab ces lawv tseem npaj tuaj mus muab tub ntsuag tua ntag, lawv tuaj sawv kev tuaj ces lawv tuaj ces ua ntsiaj moog tos xwb ntag.